بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد مباركاتري مجلسان حاضر تبي أمها لوبتي أخون أدي دراغاتون مدارس بلومون أدوسومون جندوا أمها لوبتي أخون ناختون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ಆದೆ ಈಸಾ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮುಗೆ ಮಮ್ಮಾಫುಳು ಮರಿಯಂಗೆ ಫಾಣು ಏಕಮಣ ಈಸಾ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮ್ ಉಫಂವೆ ವಡಾಗ ತುಮ ಫಹುಗ ವರ ಏಕಹರಿತಾಕ ವಡಾಗೆ ನೆವಿ ದೆಂಗೆ ಎಫಹುಗ ವಿಹೆವುಮ ಫಹುಗ ತುಪ್ಪುಳು ದರಿಫುಳು ಉರುವ್ವಾಗೆ ಮೀ ವಡಾಗಣ್ಣನಿ ಎಂಬುರಿ ಗೌಮುಗೆ ಮೀಹುಂಗೆ ಗಾತ කොම්මකස් එකමනායකී එවස් කෑවෙන්ය බල්ලවාගෙන් හොන්නවි බේකම්බලෙන්නු එහෙමීම මීස්තකුම් වරන් හැරාමෙච් එගොතුන් මීස්තකුම් බුණෙෆි ඒ මරියම් ගෙෆානේ කමනා තිය කුරෙව්වි හාදහා නුබෑවෙගෙන් වාකමෙකේ එවෙ ශක්කෙන්නේ කෑවෙනි නුකොන් හුරි අංහෙනකු ඒනේ දරියකු ලිබිජ්ජා කොම්මෙ මිහෙගෙවස් විස්නුමුගා හිඟානි එම්මෙ කමෙ එගොතුන් එමිහු මුනි ಮಾಕಾನ ಅಬೂಕಿ ಇಮ್ರ ಅಸೌ ಕಮನಾಗೆ ಬಪ್ಪ ಫುಳಕಿ ನುಬ್ಯಾಕೊಂಗುಳೆ ಮಿಹೆನ್ ನೂಣೆ ವಮಾಕಾನತ್ ಉಮ್ಮುಕಿ ಬಗಿಯ ಅದಿ ಕಮನಾಗೆ ಮಮ್ಮ ಫುಳಕಿ ವೆಸ್ ಫಾಹಿಶ್ ಕಂತತ್ತ ಕುರಾ ಬೇಕಂಬಲೆ ನೂಣೆ ಅದೆ ಬಗಿ ಎಗೆ ಮಾಣಿಕಿ ಕಸ್ಬಿ ಅಂಹೆನು ಎಫದ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಮೆ ಕುರವ್ವಾ ಬೇಕಂಬಲೆ ನೂಣೆ ಮೀ ಕೊಂಗ್ ಕಮೆಂಗೆ ಎ ಮರಿಯಂಗೆ ಫಾಣೆ ಏಗೆ ಕುರಿಂ ಎ ಕಮನ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಅಮುರು ಫುಳ ವಣಿ ನದುರೆಬ್ಬುಣೆಫ ಎಗೊತುಂ ಮೀಹಕು ಮಿ ತುಪ್ಪುಳು ದರಿಫುಳು ಲಿಬುಣು ಗೊತಾಮೆದು ಸುವಾಲು ಕೊಫಿಯ ಕಮಣ ವಿದಾಳು ವಾಶೆ ಇನ್ನಿ ನಜರ್ತು ಲಿರ್ರಹ್ಮಾನಿ ಸೌಮ ತಿಮಂ ಕಮಣ ರಹ್ಮಾನ್ ವಂತ ರಹೀಮ್ ವಂತ ಇಲಾಹುಗೆ ಹಜ್ರತುಗ ನದುರೆಬ್ಬುಣೆಫೀಮೆ ರೋದಯಂ ಹುರುಮ ಮಿತಾಗ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನುಗ ವಾರಿದ ಕುರವಾಫವ ಕಲಿಮೈಕಿ ಸೌಮ್ ಫಲನ್ ಉಕಲ್ಲಿಮಲ್ ಯೌಮ ಇನ್ಸಿಯಾ ದೆನ್ ತಿಮಣ್ಣ ಮಿಯದು ದೂಹಕುವೆಸ್ ಎವ್ವೆಸ್ ಇನ್ಸಾನಕ ಎವ್ವೆಸ್ ಮೀಹಕ ವಾಹಕ ನುದಕ್ಕಾಣಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಅಮುರುಫುಳ ಎವ್ವೆಸ್ ಇನ್ಸಾನಕ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕುಮ ಏಕಮಣಾಯ ಮಣಾಗೆಮೆ ಏಕಮಣ ನದುರು ಮಿಬುಣಿ ರೋದೆಂ ಹಿಫುಮ ಎ ರೋದೇಕಿ ಕೊಬಾತೋ ಅರಬಿ ಬಹುಗ ರೋದ ನೋತ ಅಸ್ಸೋಮ್ಗೆ ಮುರಾದಕಿ ಕಮಕುಂ ದುರುವೆ ಹುರುಂ ಎಹೆಮ ಏಕಮಣ ಮಿತನುಗ ಮಿ ಮಕಾಮುಗ ಮಿ ನದುರು ಮಿಬುಣನಿ ಮಿ ನದುರು ಮಿ ಬುಣು ವಣಿ ಕಮಕುನ್ ದುರ್ವೆ ಹುರುಮಂ ಏಯಿ ಫಲನ್ ಉಕಲ್ಲಿಮಲ್ ಯೌಮ ಇನ್ಸಿಯಾ ಮಿಯದು ತಿಮಂ ಕಮಣ ಎವ್ವೆಸ್ ಮೀಹಕ ವಾಹಕೈನು ದಕ್ಕಾಣಮೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಅಮುರು ಫುಳ ಎಗೊತ ಎಕಮಣ ಅಮಲು ಕುರೆವ್ವಿ ದೆನ್ ಎ ಹಿಸಾಬುಂ ಗೌಮುಗೆ ಮೀಹುಂ ಆಸ್ ಮಿ ಸುವಾಲು ಕುರನಿ ಮರಿಯಂ ಗೆಫಾಣೆ ಮಿ ಕೊಂಕಮೆಗೆ ಕೀಂ ಹೇತಿಯ ಕುರೆವ್ವಿ ಎಕಮಣ ವಾಹಕ ಫುಳು ದೆಕ್ಕೆವು ಮಣಾವೆಗೆಂಬೆ ಎಹೆಂವೆ ಎಕಮಣ ಮಿ ಕುರೆವ್ವಿ ಕಮಕಿ ತುಪ್ಪುಳು ಈಸಾ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮ ಇಶಾರೆ ಮಿ ಕುರವ್ವಣಿ ಎ ತುತ್ತು ದರಿಫುಳು ಕೊನೆ ಸುವಾಲ್ ಕುರಾಶೆ ದೆಂಗೆ ಹಿಸಾಬು ಮೀಸ್ತಕುಂ ಹಾರಾಮೆಗೆಂ ಮಿ ಸುವಾಲು ಕುರನಿ ಕೀನೆಂಗೆ ಎ ತುತ್ತು ದೆಮ್ಮೆ ವಿಹೆ ಕುಜ್ಜಕ ಆಹಾರಮೆಂ ವಾಹದಕ್ಕಾಣಿ ಎಗೊತುಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಈಸಾ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮುಗೆ ಕಿಬೈ ಫಾಳು ಕುರವಿ ಎಮ್ಮೆ ಫುರತಮ ಎ ಮೌಜಿಜಾಯ್ ಎಹಿಂದುಗ ಮಿ ಫಾಳು ಕುರವಿ ಆದೆ ತುಪ್ಪುಳು ಇರುಗವೆಸ್ ವಾಹಕ ಫುಳು ದೆಕ್ಕೆವು ಎಗೊತುಂ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾಣು ಎ ಮೌಜಿಜಾಯ್ ಎಮ್ಮೆ ಫುರತಮ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾಣು ಕಿಬೈ ಫಾಳುಯಿ ಎಮ್ ಮೌಜಿಜಾದಕಿ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಮಮ್ಮ ಫುಳುಗೆ ದಿಫಾವುಗ ತುಪ್ಪುಳು ಇರುಗ ವಾಹಕ ಫುಳು ದೆಕ್ಕೆವು ಎಹಿಂದುಗ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾಣು ವಿದಾಳುಯಿ ತಿಮಣ್ಣ ಐಕಿ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣಕಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಅಳಿಕೆ ಆತಾನಿಯಲ್ ಕಿತಾಬ್ ಇಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣ ಫೊಯ್ದೆವ್ವಿಯೆ ವಜಾಲನಿ ನಬಿಯ್ಯ ಅದಿ ನಬಿಯ್ಯಗೆ ಗೊತುಗ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣು ಲೆವ್ವಿಯೆ ಎ ಹಿಸಾಬುಂ ಎ ಮೌಜಿಜಾಯ್ ಫಾಳುಯಿ ಎ ಹಿಸಾಬುಂ ಮೀಸ್ತಕುಂ ಎಕಮಣಾಯ ಕುರಿ ತುಹುಮತುಂ ಎಕಮಣ ಬರಿಯವೆಗೆ ಮಿದಿಯೈ ಎಗೊತು ಮಿತಾಗ ಮಿಯನ್ನು ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆಗೆ ಮುರಾದಕಿ ಅರಬಿ ಬಹುಗ ರಮ್ಲಾನ್ ಮಹ್ಸ್ ನೋತ ರೋದ ನೋತ ಅಸ್ಸೌಮ್ಗೆ ಮುರಾದಕಿ ಕಮಕ ದುರ್ವೆ ಹುರು ಕಮೆ ನುಕುರ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮಕ ಏರುಗ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಶರಿಯತುಗ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆ ಮಿದನ್ನ ಮಾಣೆ ಕುರಿಂ
roda hifume nuata saume mibunaveni e maanaga Allah subhanahu wa taala mi hadisaga ismi warid kurawwa fa mi wani ehima rode ki bahawi gotun nuata lugawi gotun kame du kolluma roda emi kiyen egotun kame nukon hunna hurumaki mi hunna kame kurati fenna kamenno misalaka ehin alukantatta alugonu men namadu kura alugonu men hasham bannatan mi hunna fennan rukuwadda tan alugonu mi hunna fennan sajida kuratan mi hunna fennan hame gota zakat dinu miheka fasai miheka kaanai nuata fasai transfer kuru mizamanu gotunnama mi huriha kamakos misakunna e alukan kura manzore bafene kiriti qur'an kiya manzore bafene hajjuwar hajjuge eki manasikuta tawaf kuruma sa'yu kuruma jamrayan hilawkuma muzdalifaga re kuruma ekota gos mi huriha kankan mi huriha alukan ta kurayro mistakunna emi hunna eba fene ekam names rodeki ekahala kamennu rodeki alugonu memmi kamakummi duruwe hunna hurun ei misalaka alugonu mem miyadu mi darus roda masnun ehe mahigga bevinamas hamatiya be fulun tibbawani hamatiya gota eves kamen nukurawwa ehe gotaka bunalma roda hifumaki e alukama surai aamu dirulumuga alugonu men ule uluma khilafan ehen beerfushu surai libigenwa alukamennu ehem wima ehege sababun ilmurin bayan kurawwani ehma miye roda khassawa kamaki algondu namada hashami bannani egota hasham manna tanu mi fennani misala kalgu namadu kuratan balan algondu innan ule anhi kujjage bappa balahatta mansaru mi fennan den hisabun hita mi wannani dekkun terikan aray boh mi kiya riya mi wannani ehma edekkun terikamu namadu warar reetiko harakata warar reetiko sajida ruku warar reetiko bakurave ehen kotaka bunanama alukamuge tereya riya wadejjekamuge waninama nuwata dekkun terikam wadejjekamuge waninama e alukam ekkon eba halakolla nuwata alukamun elibe ajuru eta gunaye emihaka eba unive ekamuku roda ehento algonu men bahawi gotun rodeki kamaka durwe hurun sharui gotun alubenda ebenge ege emme furatamas mionani fajuru sodeuge alikam faalo wisure fajuru sodehi kobato ei algonu men irumati faratun iru aragen maniki fajuruge alikan iru aram feshima den e hisabun udares eba donkure eba alive e hagigi fajuruge kurin annane adi ehen fajuren hen hiwa fada fajure e maniki udan hunnane kudakon alikan arafa eyammi kiyani fajurul kadhibe nuata dogu fajure e alikam fu anikais andirikan annane ehme ei haqigi fajurennu ehem wegen mitaga mi bayan wegen mani fiqhi futus fajurus sodioge alikam faalu isure iru ase jawma daanden roda gelle fada kankan ege teregas keuma buin ei emme muhimu ekanta den ambi firikamuge guluma adi enumes roda gelle emme ha kantattakun durwe hunna huruma algonu men roda emi kiyani ehma e hunna hurumuga alhumen kan berum fusha balala fa miha koheri hama hagigatu gaves rodayatto nuata nunto ei miha kan egena kamennu ehmima algonu men hama aamu dirulumuga mi kura kantatta algonu men mi kurani ehen roda mahugaves algonu men hama mi dirulumuga helifeli olumuga ishinumuga kolatte dumuga mi hunna waha dekkumuga nidumuga gaenta ahirumuga huandulumuga mihen gos kiyana kamennen huriha kamek gaves algonu men ben kurani hama ek algonu mi kurani hama ek kame egotu miha kan nofeni wanghana kotri terega talulagen algondu femfode boli kamuga winames nota kai chekke kamuga winames en evves miha kan negen hama beer fushun evves kamen negen algondu hori rode kame rode nun kame ves negen ekamugus algondu me egotan eba kanta kuramuto algondu menna ekan kurumuge gabilitukun eboy hama miha kan nofenna taga keun buin mi huriha kame kurumuge qabiliyatu kame algondu me ebohuri ekamaku ves algondu me kamen nokona miha ka fenunas nufenunas keim buima roda gelle emme ha kant takun algonu men durwe miti beni ade mi ikhlas teri kamaki ehmima algonu men mi diri ule ulumuga rodage sababun algonu men mi ugannade emme furtama filawalaki ade ei ikhlas terium
alugonu men mirodaga mihunna hurumaki evves miheka dekkun terikama gotun kura kamennun alugonu men beenwe dekkun terikama vanya hama miheka nufenna gota kaaboy hedidan den nuka anu be hunna ehem mihuna fenna tan tanuga ehen namas miheka fennas nufennas alugonu men mi bandu ha hunu kam mati mi hama ekani Allah subhanahu wa ta'ala taka alugonu men kura kame ehemima ilmurin bayan kurawani rodaykiye hama ekani alukamaki ege tereya riya wadumuge furusate ne ehem wegen nabiya sallallahu alaihi wasallam mi hadis kurawani kullu amal ibni adam lahu adamuge dariya kura komme kamevs komme amalevs komme alukamevs wani enayashe mane ki Allah subhanahu wa taala ekamak kandeli fawa ajur ene kura ekamek kurumun Allah subhanahu wa taala devva illa sawm roda fiyave bay riwayat ko illa siyam roda fiyave fa innahu li fa yamakashawrun erode ki wata eroda wani timan ilahu subhanahu wa taala ashe wa ana ajzi bihi adi timan ilahu subhanahu wa taala erodaya khassa gotegga e roda veriyaya timan ilahu subhanahu wa taala ajur devvame maniki rodage ajur Allah subhanahu wa taala kandalu wa fani almurin bayan kurawwa gotuga hisaben neti roda veriyaya alugondu isvedennevi mi bunewunu ikhlas teri kamuge sababun e roda veriyaya mi khassa vegen da kamen ade ei ehem vegen mi rodage main alukan mi khassa ve fami wani kurim vesalgondu denai fadain roda mahuga emme furtames minoni kamak rodeki kamaka duruwe hunna hurume e duruwe hunna hurumum mes ege teremes emme furtama kamei gotu minoni keuma buimun duruwe hurum nawavis duwas nota tiris duwas wanden Allah subhanahu wa ta'ala algonumege macca sharu kurawwa fa miwani fajr as-sadiuge alikam faalu visure iru asajjawma daanden roda nota keuma buimun duruwe huruma baawru kantattakun Allah subhanahu wa ta'ala mana kurawunis namas keuma buimmi emme muhimmu furatama ek kantaku gotuga eila subhanahu wa ta'ala kandalu wa fa miwani egotun ilmurin bayan kurawwa gotuga keuma buimaki asdu insanage ghariza emme boda beera nerela ekkamaki egotun insanage eki edunta mihunnani eki ghariza tan insana ki ba mihunnani bay mihun verikamal lobi quran anibbayaku gina fasa hodumal lobi quran anibbayaku shahwani edunta kal lobi quran mihengos enage eki edunta alugonu menna miyadu mi insani mujtamu mifenna hurihanu bakame huriha fasade keves insana enage eduntaka dilalumge sawmun mifenna kanka ehmima ege terin ilmu werin fiqh werin mi bayan kuroni ege terin emme muhimmu ekkamaki mane ki insanage edunta control kurumge emme muhimmu kamaki ena kaabo taketi keuma buin control kurume egotum mikamaki miyaduge science werin wes ade mikamuge sahhakamuge macca hekedi fawa kame eki experimentu takun algondu men egotun Harvard University hedi experiment takos mege egotun eruga jaluga bandu efatibi gaidinna kuri tahlilakun ege natija dekki gotuga e gaidinna mide kaabota ketige sababun emihunge uluma eba badalwade emihunge uluman eba badalwade kaabota ketige waki baawaitta kema emihunge aniyaverikan nota emihunge harukashikan nota enuves kankama eba badalade alme ingiresi mashhur bahigo sunana we are what we eat aharumenna ki aharumen kawle echisse ehem wima fiqhu werin wes egota bay kaabota kiti algonu menge macca haram kurumuge hikmatuge terega ilmurin bayan kurawwa misalaka algonu men islami shariatuga ade fera den hunna ichi nuwata waki hunna ichi janawaru wes adi duni sufa sufis ehen ichi shikara koggen maska ule janawaruda nuwata duni sufa sufi algonu macca Allah subhanahu wa ta'ala haram kurawwa fmiwan ehen gotaka bunanam ege kibaga aniya verikan le horu mihunna eki janawaruta e sobaki echige mas kafi kamuga waninama alugonu menna ege sifage kommes minbare jehum hame gota ege sababun alugonu menna Allah subhanahu wa ta'ala sharu mikrawwa foni wara sulha masales kamaiku miule janawaruta geri bakari naam sofi fada janawaruta Allah subhanahu wa ta'ala alugonu menge macca sharu kurawwa foni ehemima roda mahuga alugonu men mi keuma buimun duwaluge wotuga duru wumuge sababun alugonu menna mibawataki alugonu menge edunta tirivegen midani ege sababun
alugonu men kura amalta heo amalta kuruma alugonu menna magu fahivegen midani heo amalta kuruma alugonu menna magu fahivegen midani ehemima ege sababun alugonu menna den mi fasehawegen dani ehen kankan kurum ehemima එහෙම් වෙගෙන් අලුගොණ මේ 30 දුවස් නොත 29 දුවහු අලුගොණ මේ මි කෙවුමා බුයිමුගේ තෙරේගා මි රෝදා මහුගේ තෙරේගා අලුගොණ මේ මිහෙද කුරණි එම්මෙ ෆහුන් අලුගොණ මේගේ කෙවුමා බුයින් වකි ලෙවල් එක කන්ට්‍රෝල් වෙෆා මිහුන්නනි එහෙමීම මි 30 දුවස් කෙණිනේලි නොත වකි මුද්දතේ වන්දෙන් අලුගොණ මේ මි තම්රීනු කුරණි මි කෙවුමා බුයිමුගේ ගොතුන් වකි ගොතක ඒගේ සබබුන් අලුගොණ මෙන්න හේව අමල් කුරුම ෆසේහවගේ මිදනි තිහුරිහා බේෆුන්න වෙස්ෆාහ කුරෙවෙන් රෝද මහකි අලුගොණ මෙන්න කුරින් කුරන් උඳගු හේව කන්තත්ත ෆසේහවගෙන් දා මස්සරේ ඒගොතුන් අලුගොණ මෙන්න ෆතිස් නමාදු කුරන් ෆතිස් නමාද තෙදුමකි අලුගොණ මෙන්න උඳගු කමකව්වේ එකමකු රෝද මහුගා වර ෆසේහකම රවාතිබ් සුන්න කුරුන් වර ෆසේහකම දිගු නමවෙස් තරාවිස් නමාදු කුරුන් ෆසේහකම දමු නමාදු කුරුන් ಫಸೇಹಕಮೆ ನಮಸ್ ಎಹೆಂ ಮಸ್ತೌಗ ಏಕಂ ಕುರಾಯರುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ವರಿಗೆ ಬುರ ಹೆಲಿಕಮೆ ನುವತ ಉಂದಗೂ ಕಮೆ ಏಗ ಕುರಿಮತಿವೆ ಎಹೆಂ ವಿಮ ಮಿ ರೋದಾಗೆ ರೋದ ಮಹುಗೆ ಸವಬುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ವಕಿ ಗೊತಕ ಉಳುಮ ಮಿ ಆದವೆಗೆ ಮಿದಾನೆ ಎಗೊತುಂ ಮಿಯದುಗೆ ಬೈ ಇಲ್ಮುವರಿಂ ನಫ್ಸಾನಿ ಇಲ್ಮುವರಿಂ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಾ ಗೊತುಗೊಸ್ ಇನ್ಸಾನಾಯಿಗೆ ಕಿಬಾಗ ಆದೈ ನೋತ ಹೆಬಿಟೆ ಏನಗೆ ಕಿಬಾಗ ಅಶಗೆನ್ನೆ ಉಮಟ್ಟಕ ಎ ಕಮೆ ವಕಿ ಮುದ್ದತೆ ವಂದೆಂ ಎಬ ಜೆಹೆ ಜಸ್ಸ ಜಸ್ಸಾ ಕೆಡಿನೆ ಎಳಿ ಮುದ್ದತೆ ವಂದೆಂ ಕುರಂ ಎಗೊತುಂ ಮೀಹೆಗೆ ಕಿಬಾಗ ಆದೆಂ ಅಶಗೆನ್ನೆ ಉಮಟ್ಟಕ ಬೈ ಏಗೆ ಬೈ ಇಲ್ಮುರಿಂ ಬುಣೆ ತಿರಿಹಕದ್ದುಹೆ ಅನೆಬ್ಬ ಇಲ್ಮುರಿಂ ಸಾಳಿಹಕದ್ದುಹೆ ಕೊಮ್ಮೆಕಸ್ ಅಳುಗೊಂಡಮೆಸ್ ಮಿ ರೋದಾಗೆ ಸವಬುಂ ಅಳುಗೊಂಡಮೆ ಎಗೊತ ಜಸ್ಸ ಜಸ್ಸಾ ಮಿಹೆಂ ವಕಿ ಗೊತಕಂ ಅಳುಗೊಂಡಮೆಗೆ ನಫ್ಸು ಮಿಹಾನುವಣಿ ಕೆವುಮಾ ಬುಯಿಮುಂ ಅಳುಗೊಂಡಮೆಂ ದುರುವ ಮಿತಿಬೆನಿ ಹೇಗೆ ಸವಬುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಎ ಆದೈಗೆ ಗೊತುಗ ಮಿ ಬದಲುವೆಗೆ ಮಿದನಿ ಎಹೆಮಿಮ ಎಹೆಂ ವೆಗೆಂ ರೋದೇಕಿ ತರುಬವಿ ಮದರ್ಸಾಯಕೆ ಮಿಬುಣನಿ ಟ್ರೈನಿಂಗ್ ಸ್ಕೂಲಕ್ಕೆ ಮಿಬುಣನಿ ಎಹೆಂ ವೆಗೆಂ ಎ ಸವಬಕಿ ಎಗೊತಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂ ಮಿ ಮಾಹುಗ 30 දුවස් 29 දුවස් එගොතන් අලුගොණ මෙන් ආදවමු සෝබුන් දෙම් මිවා ගොතකි දෙන් එමස් දූකොෆා එමහා අල්වදාව කියාරු අලුගොණ මෙන්න ඒකංකම් මි ෆසේහවෙගෙන් මිදනි එහෙම් වෙගෙන් අලුගොණ මෙන්ගේ අසුම් කණ්ඩාලම් මි ජෙහෙනි රෝදමස් නිම්මුම ෆහුගා අලුගොණ මෙන්න ඒ රෝද මහුන් ඒ දස්වි ආදත අලුගොණ මෙන්න වී මින් වරකුන් අලුගොණ මෙන් කුරියක් ගෙන්දියුම් එවෙ ශක්කෙන්නේ රෝද මහා එහෙම් මස් මහා තෆාතුවාන් එම රෝද මහකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා බරකාල් ලව්වා ෆමහේ එමහුගේ බරකාතුගේ සෝබුම් වෙස් අලුගොණ මෙන්නන් හියවමල් කුරුමා ආදේ ෆසීහවගේ බදේ ෂයිතානුන් ත කස්තල එළුවෙගෙන් වේ අදි හැම එහෙම් සුවරුගේ දොරු කොළතන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා හුළුවවා එහෙම් වීම අලුගොණ මෙන්න හියකන්තත් කුරුමා ෆසීහවගෙන් දේ එම රෝද මහුගා අලුගොණ මෙන් අල්වදාව කියා එරුගා අලුගොණ මෙ රෝද මහා බද්දල් විරුගා අලුගොණ මෙන්ගේ හේවකන් අලුගොණ මෙන්ගේ අඛලාග් අලුගොණ මෙන්ගේ අලුක මිසාලක මිහුරි මිහිසාබුගා මිලෙවල්ගා රෝදමස් නිම්මා එරුගා මීගේ සබබුන් අලුගොණ මෙන්ගේ හේවකන් මිහුරි අඛලාග් මිහුරි මිහිසාබුගා දෙන් අලුගොණ මෙන්ගේ අසුම් කඩාලම් වාණි අහරුගේ බාකී ඔයි 11 මස් දුවස් මිහිසාබ තිරිවෙනු දිහි ෆහට්ටාලු එවෙ ශක්කෙන්නේ එහෙම් මස් මහුගා කොම්මස් වරක තිමාගේ හේවකන් තිරිවෙගෙන් දියුමකි එකශීගෙන් වාකම නමස් අලුගොණ මෙන්ගේ අසුමක වාන් ජෙහෙනි අලුගොණ මෙන් එරෝදා මහා බද්දල් වෙරු හුරි ලෙවෙල්ලා තිරිනුන් එයවුර මතීග බෙහෙට්ටුම් ඒ 11 මස් අලුගොණ මෙන් ඒ හේවකම් මති එරෝදා මහුන් අලුගොණ මෙන් දස්වි හේවකම් මතීග නුවත එයවුර කුඩමින් වරේ දව්විකම් විවස් මස්සලෙන්නේ නමස් දාදි එව්වර අලුගොණ මෙන් ඒ 11 මහුගා හිෆහට්ටාලු අනෙක්කා දෙම්යන්නනි දෙන් අන්න අහරුගේ රෝදමස් අනෙක්කා අලුගොණ මෙන් ඉහුනව්වර ෆුරිහමෙන් අලුගොණ මෙන් කංකා ඉතුර නෆ්සු රගලුකො තරග්ගී කුරුමල් ලිබේ ඉතුරු ෆුර්සතෙම්මි එගොතම් මිරෝද මස්තන් ඉතුරුවෙගෙන් දාවරක අලුගොණ මෙන්ගේ හයා වාන් ජෙහෙනි ඉතුර ෆුරිහම අල්ලාහ් තක්වා වෙරි වාලේ අලුගොණ මෙන් ඉතුර බොඩුවාන් එබ ජෙහෙ අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා තකා හේව අමල් කො සුන්නෙන් අමල් කුරා මින්වරු අලුගොණ මෙන්න බොඩුවගෙන් දේ රෝදාගේ සබබුන් ආදේ නෆ්සු තස්කියානුත සාෆ් තාහිරුවගෙන් මිදා ගොතකි මිදනි ඒගේ සවබුන් එගොතුන් කෙවුමා බුයිමි රෝද මස්නුත රෝද හිෆුන් ෆෙෂේ හිසාබකි නමවස් හිසාබකුන් නුෆුදේ
algon men teren gina mihun nan hiefa mihun nani rode ki hameikani keuma buimun durwe hurume ehma e hisabun algon men roda mas nimeira nota roda in nimmala ira den e hisabu nota roda ga hunnerues algon menge den huri amalta algon men eba nu ebbala namis nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawa fani kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash roda hifani kita mihun heye emihunge e roda ge sabun emihunaka evves kamen nete evves ajure faadain emihunaka nete hameke nemuno ikamaki baduha hunukan ihsasuma karuhikun ihsasume ehuma mi hadis bas fulun algon men naiba ingende rodage hamekani maqsadaki kaabo taketin durwe hurun nunka ehem mima algon men kurim ves mindennevi rodeiki kankama durwe hunna hurume algon men e kaabo taketin durwe hunna fadein algon men ebajje den huri huriha nuba kamakum ves roda hifan ekan kamun ekkibawan ebajje algon menge hatares fa algon menge huriha gunawantakum algon men ebajje roda hifan ehemima egotun algon men lolun roda hifan ebajje maneki algon men Allah subhanahu wa taala haram kuravi tantana balagen nuwan algon men kamfatun roda hifan ebajje Allah subhanahu wa taala nurussawa basta hadi huturu basta nota Allah subhanahu wa taala ge ayataka ilah subhanahu wa taala ge shariyata hajujehi malamek kurevi furassara kurevi hadi huturu basta raddu kureve hinduga algon men e basta adu hagen aduhan tibegen nuwan e majlis tawga algon men tibegen nuwan hamegota algon menge dulum ves ebajhe roda hifam ade duluge afaitaki wara ade ega faafa boduwegen wa afaitake faafatake bodetiwegen wa faafatake Allah subhanahu wa taala wahi qurani wal fitnatu ashaddu min al qatl qatulum kurumavure mihaku merumavure ves ade fituna verikan bay fituna ki e dulun ufaddaiche e duluge sababun e ufede fituna ade mihun ge le ohor walum ves boduwegen be algon misalaka mihaku maralu wakkame kurun zine kurun mihege ifet terikam ferigatun mikan kamaki ege zaatu galmen war fase war undagu kankam eya reun terikay beenuwe mihunge lotakum wanghanawan ebajje tafatuki samanutan e beenuwe ehem wima ekankam mihunna kuram fase hennu names du e haluwalan e harakay kollagen algon menna war faseha names ege faafeki ege sazaga enayan etan eta boduwegen wa ege faafa boduwegen wa kam ekutun duluge afatta utere ghiba bunumun algon men salame wa ebajje ghiba bunuma ikuba nabiyya sallallahu alaihi wasallam alun bayan ko devwa fawe zikruka akhaka bima yakra tibage akhaya behe gotun ena nuruhe wahaka iddekkume sahabin sual kuramani e rasulullah sallallahu alaihi wasallam timannage akhage kibaga timanna midakka wahake ki ena kibaga huri kamaka vinama westoe bunima nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kuramani eye ghibayki ei e tedakavyas ena nuruhe wahaka iddekkum ei ghibayki ekamaku adikobato ena nettaku enai kiyagen bodu dogen hedumaki evura maanu baakame ewana sida kandeyaligen bodu buhtanaka bodu dogen ei adi maanu baawegen waakame hame gota duluge afaitaw tere himene kamen adi debodu maki namima nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis koroni la yadkhulul jannata nammam debodu amihaku suwaruge nuwannane maneki muslimaka vejjiya ena narakage raha dekene muslimaka vejjiya kommeves duwa kun ena suwaruge wannane namaves ena furatama dani narakaya kakuto beenum algon memmes beenum wani suwaruge sida wagutun hasil kura narakage terein lafa hasil kura kanno ade ege terein algon men kihinetto emme sikuntaka ves narakage vendeni azaba algon men kihinetto kekkuran ehmima egotun kihinetto mi wani ade debodu muga mi wagotaki ekege kari munane ege heyye eveni mihaku tibai kiyagen dekki wahage anikka anemiha kari gossa emiha ekiyamuna ege heyye eveni mihaku tibai kiyagen dekki wahage anedde mihun baddalu wayruga ekaku aneko mitibeni ruliyasa eimmieka nege me wiyen nowiye ade ehaves nobakame egotun wesama etan eta barakame ehembegen divehinge harubahigas mi onani bas bunumuge kurin e bahaki timage ale maneki tima beenu vejjiya e bas nubune tima hama furihama belehettumuge dashuga e boy timage furihama miniwankan baaru
libigembe namavis e bas bunuma fahuga tibayaki e bahuge ale maaneki e bas bunuma fahuga ege sababu miheka gellumvi mihege furane gellumu mihege mudala gellumvi mihege aburu gelligen diyai fituna fasara take mujtaman aamugen dahen ufedigen diyai ege gellun timayka control ennu korewen misakunna kurimachan ara tv en ara anemi maafan edevidane nuni anemi risk management nota enumes coming ena kurvidane namaves ege sababun den ufede fituna ekan ena eka control ennu korewen ehemima algonu men emmen dulum ves ebajehe roda hifan dulum ves ebajehe roda hifan hame gotan algonu menge I fan ebajehe roda hifan algonu menge mi ai algonu menge mi defa beenu kuran jeheni Allah russawa kankamuga ehem vegen Allah subhanahu wa taala mi wahi kurwani ya ayyuhalladhina amanu e imam jamis sakunne kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum tiyaba mi hunge kurige mi hunge machavves roda fardu kurewunu fadein tiyaba mi hunge machavves roda fardu vejjeye la'allakum tattaqun miannani ege hikmatu e gotuga ei tiyabami hun taqwa veri umattake kobato taqwa yaki arabi bahuga taqwa ge maana miannani waw qaf ya waqa mi maana mi aslum miannani kobato waqa ge maana ki waqa yaki echchakun echche durukurun ehen echche beenun kogge mitaga muradaki Allah subhanahu wa taala ge azabun tiba duru umattaka tiba himaye vegatun tiba Allahuge azaba timaya demeduga hurahi qaim kurun ei Allahuge amur fulutaka tabawe genna Allahu nahi kuravi kantattakun durwe hurun ade roda mahaki ekan kurumal libe emme furiyamawut algonu men keuma buimu durwe hunna gota algonu menge denhuri gunan takum mes algonu men roda hifa kamuga waninama algonu menna e taqwa verikan hasil wegen daane algonu menge diri ulun itura furihama wegen daan ehema dirulun algonu men furihama kuruma algonu menge akhlagu itura furihama kuruma riveti kuruma Allah subhanahu wa taala algonu men onna gulum warugada kuruma Allah subhanahu wa taala onna gulum warugada kuruma shay e ilah subhanahu wa taala kuttam wuma algonu men libe ranuge fursatemi ehem wegen nabiya sallallahu alaihi hadis korwa fain ade mi ramdom mas mauge heyokamun miyaku mahrum wejjiya isa mun huriha heyokamakun ena mahrum wegen midani duaiki almenaki algomen emmenaki ves heobas adwaha heobas qabul kura baikamu Allah subhanahu wa ta'ala alevum hada wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi